gan Allan Shiers freuddwyd. Rhyw ddiwrnod mae am weld olwyn ddŵr hen ffatri wlân bron einon yng Nghapel Dewi, ger Llandysul, yn troi holl beiriannau modern y gweithdy telynau mae'n ceisio sefydlu yma ar lan afon einon. Heddiw, mae gam mawr yn agosach at wireddu'r freuddwyd honno. Mae gan y Delyn ores Elinor Bennett freuddwyd hefyd. Mae'n ei phoeni fod pob telyn sy'n cael ei phrynu yng Nghymru heddiw wedi mewnforio i'r wlad. Mi hoffai weld telynau o safon yn cael eu cynhyrchu yma. Heddiw, mi fydd hi hefyd gam yn agosach at ei breuddwyd. Am flwyddyn, bu Allan yn gweithio ar delyn gyngerdd o safon uchel. Hon yw'r drydedd iddo ei chynhyrchu. Gwnaeth ddwy brototeip pan yn diwtor yng Ngholeg Offerynnau Abertridwr, ond dyma'r gyntaf iddo ei chynhyrchu ar ei fenter ei hun. Mae'r delyn ymhlith y mwyaf technegol gymleth o Offerynnau. Dros 2,000 o ddarnau unigol, pob un wedi gynhyrchu o'r newydd ac wedi wneud â llaw. Bu'n arbrofi gyda defnyddiau newydd i wneud y delyn yn gryfach ac yn ysgafnach. Teflon, nylon, ffibrau carbon a metalau ddatblygwyd ar gyfer awyrennau'r dyfodol. Bu'n anelu at gynhyrchu'r delyn gyngerdd orau gynhyrchiwyd erioed yng Nghymru, a heddiw mae wedi gorffen. Does neb eto wedi chwarae hi, a dyna pam mae Elinor yma, ar ran y cwsmer, sef Coleg Prifysgol Bangor, lle mae hi'n diwtor. Dim ond deuddydd sydd ers i'r tanau gael ei gosod arni. Dyw Allan ei hun hyd yn oed heb glywed sut sain sydd iddi eto. Mae dros 10 mlynedd o ymchwil a pharatoi, 2 brototeip cynharach, heb sôn am y misoedd o waith ar y delyn hon yn y fantol. How are you? Oh, well, how's it going? Fine, iawn. Yeah, da iawn? Yeah. Oh, good. Yn ôl traddodiad gwneithurwyr telynau, mae Allan wedi rhoi enw merch ar ei gynllun newydd. Mi fyddan nhw'n cael ei galw'n Delynau Gwyneth, sef enw i'w wraig. Good, through the range is good, eh? Oh, it's lovely. The bass is so good, isn't it? Oh, that's beautiful. It's really gorgeous. Mae'n swnio'n lyflu i fi. Sut mae chi? O, mae'n hyfryd. Mae'r sŵn special iawn yma, ddweud y gwir. Mae'n canu'n hawdd. Chi'n gwybod, mae'n sŵn sydd eisiau dod allan a sŵn miwsig yn efo'n syth, dwi'n meddwl. Bod hi'n newydd sbon, ynddo? A fydd hi'n gwella eto fel mae amser yn mynd ymlaen. Bod ychydig o fan bethau eto i'w cywiro cyn i'r offeryn adael y gweithdy, does dim dwywaith fod y delyn newydd yn llwyddiant. Y dasg o flaen Allan ar flwyddyn nesaf fydd cyflymu i broses o'i cynhyrchu. Treuliodd 8 mlynedd ar y prototeip cyntaf, 4 ar yr ail a blwyddyn ar hon. Bydd eisiau cynhyrchu 2 neu 4 offeryn y flwyddyn cyn bod y busnes ar seiliau cadarn. Ond hyd yn oed cyn gorffen hon, mae ganddo 5 comisiwn arall yn aros i'w cyflawni. Mae'r galw am delynau yng Nghymru yn fwy heddiw nag erioed o'r blaen. Harps were made first of all chromatic harps like this at about 1811 in France, and they came here, and there are lots and lots of old ones in Wales which are really worn out now. If you think about it, Napoleon was still kicking about when they were made, so in a way they've earned their corn, and now there's scope for new instruments, and for children to learn. It's fair to them to have a decent instrument that's in pitch and will stay in tune and sound well. 2 ddiwrnod yn ddiweddarach, mae'r delyn ar ei ffordd i adran cerddoriaeth y Coleg ym Mangor, lle mae'n mynd i gael ei chyflwyno'n swyddogol i'r brifysgol y pnawn 'ma. Reit, fod yma chi, mae di cyrraedd. Good. Mae'n teg yn cael y covers mae ffwr i gychwyn. Dim, reit, so dyma'r tro cyntaf Delyn mae gael ei gweld yn y coleg. Na chi? Di dod jyst cyn diwedd cwrs Rachel. Mae wedi bod yma'n disgwyl am 2 blynedd o Rachel i ddweud y gwir.
Wel, fel yna mae gwneithurwr telynau ni chwarae hi. A dyma sut mae Rachel yn ei chwarae hi. Wel, sut wyt ti'n teimlo ynglyn â hi? O, mae'n hyfryd. Mae'n sŵn anferth, dydy, chi'n gwybod. Os ddim eisiau chi drio gormod, mae'r sŵn yn naturiol. Mae'n rhoi'n hawdd yn dydi. Mae'n dyn arbennig. A, wel, mae'n gwybod popeth yn hyfryd yn dyn i di. Ni wedi disgwyl yn hir iawn am gael telyn newydd yma. Ac wrth gwrs, yn wreiddiol, do'n i'n meddwl falle ni'n gallu cael telyn o Gymru. Do'n i'n meddwl falle rhaid cael un o'r Eidal neu o America. Ond dyna'r rhyfeddod ydy bod wedi cael telyn cystal o honna, ansod mor dda o Gymru hynny. Ac mae'n addas fod y Delyn gyntaf hon i gael ei defnyddio i hyfforddi tôn newydd o delynorion. Fydd rhyw ddydd efallai yn gwsmeriad i weithdy telynau melyn bron einon.